Asibonge kakhulu ke futhi ke Thabile, thank you very much siyabonga. Sisekhona lapha eROC isikhungo lesike la kubalwa khona amavoti se-IEC semi-trend enyakatho yesifundazwe iGauteng. Njengamanje sikuthembisele mbukeli ukuthi ke sophendula lo mbuzo lo ukuthi ke ungabe i-IEC ibilindele na ukuthi izobhekana nezingqinamba lezi ezifuze lezi ebhekana nazo. Baningi abantu abangena ezikhungweni zokuvota njengamanje. Ngemukela ke umhleli wezindaba zombusazwe, omunye wabahleli beindaba zombusazwe eNingizimu Afrika uVuyo Mvoko. Vuyo, IEC ibikulungelo ukubhekana nesipalo esigaka sabantu abakhomba ngumbuzo abagxile kuwo lowo intatheli ezininzi ezisibona into yobana ngokwenkangeleko nangokuvuma kwe-IEC ingathi ibingalindelanga amanani ewafumeneyo abonekeleyo ngoba ugqiba ukuthi umphathi we-IEC ngoku kwimizuzwana edlulileyo kusekho abantu abaninzi abasame kwi-polling stations abangekakwazi ukuvota noxa ke ebethembisa okokubana kuzawuqinisekisa okokubana wonke umuntu osetyhwini ngo-9 or by 9 o'clock uya kuvota lo mntu noba uvote ngo-11 okanye uvote ngo-12 i-IEC izawuqinisekisa okokubana wonke umntu uyavota. Kodwa kuyacaca ke okokubana ingathi wena ibingayilindelanga amanani enawo utsho ngokokwakho bana ingathi azawudlula kulaa 66% wabantu ebeku-2019. angeke balingeziswe lokuvota futhi uthi abasoze bakwazi ukuyenza laa nto leyo ngoba umthetho uthi mabenze bagqibe akukho provision ngaphandle kokubana mhlawumbi kuwekho into engaphaya engazange yabonwa engaziwayo enokuthi ikhokelele ekubeni kwenziwe njalo. Kodwa uthi okwangoku funa ukuqinisekisa okokuba wonke umuntu uyavota namhlanje osesetyhwini ngo-9 uzawuvota ngokuqinisekileyo and bafuna ukuqinisekisa nokubana nee-results abafuni okokubana zithathe ixesha elininzi phambi kokubana zipapashwe. Baza kwenza unakho ukuqinisekisa ukuthi kumaxesha adlulileyo i-results zi-announcwe phambi kwezaa ntsuku zisixhenxe 7 days othi umthetho i-results leke zikhutshwe ngawo. Mvoko, Vuyo, Mhlekazi, kuchaza ukuthini ngempela ukuphuma kwabantu abangaka bezovota? Ne-IEC iyavuma ukuthi hayi lesi sibalo sikhulu kakhulu kunesibalo abasibona ngo-2019. Zininzi izinto ezingaba zikhokelele ekubeni kubekho amanani angakhange mhlawumbi asikafike kwi-final ethali yabantu isibalo sabantu abazawube bevotile kolu nyulo. Kodwa ke ngoku kuyathembisa okokubana ingathi ela nani lizawuba lukhulu. Kodwa ke ngokokwam ukubona abantu badiniwe zizinto ezininzi, abantu baxakene bazibuza imibuzo engaphendulekiyo ngezinto ezininzi ezenzakayo elizweni lethu. Abantu bayabona okokuba akukho misebenzi, ingathi akukho nomntu onecebo lokubana le misebenzi izawuvela phi njani. Abantwana bethu abaninzi nabantu abadala abafundileyo ndibandakanye noogqirha phakathi kwabo abafumana imisebenzi. Into esingazange sayiva ekukhuleni kwethu okokuba kuthiwe ugqirha akanamsebenzi. Basakhala ngezindlu, basakhala ngomhlaba, basakhala ngezinto ezininzi ebangele into yobana amaqela amaninzi aqanjwe nayi-candidates ezi-independent zithi sifuna ukungena nathi sibonise lo rhulumente okanye abo bebephethe okokubana kungaphathwa njani. Ingathi intlanganisela yezo zinto zonke bangela into yobana abantu bathi kwesi sihlandlo sifuna ukuvota. Umbane ke kho singawukhohlwanga into eyenziwe ngu-Eskom kweli lizwe kule minyaka. Vuyo Mvoko, umhleli omunye wabahleli beindaba zombusazwe eNingizimu Afrika. Selo sinkanise khona lapha ke Thabile, nangolesihlanu sizoza kuwena bukhoma la eRock Results Operations Center eMidrand enyakatho yeGauteng. Sibuyisile intambo ekhaya.